Merhaba değerli izleyenlerim. Bu videomda size Panasonic klimalarda zaman ayarlamasının nasıl yapıldığını açıklayacağım. İşten geldiğiniz zaman evinizde klimanın çalışıyor olmasını istiyorsanız bunun için belli bir saati kuruyorsunuz. O saatte klima açılıyor, çalışmaya başlıyor. Yine aynı şekilde belli saatte kapanmasını istiyorsanız yine aynı şekilde klima kendine kapanacaktır. Bunun için klimanın timer ayarları var. Bu ayarlar için ne yapacağız? Onları göstereceğim. Şimdi bunun için gördüğünüz gibi timer diye bir kısım var. Burada 10 düğmesini bastığımız zaman ekranda bir ışık yanıp sönecek. Gördüğünüz gibi 10 kısmı yanıp sönüyor. Şimdi saati ayarlayacağız. Saat içinde yine aynı şekilde timer kısmında aşağı yukarı ok tuşları var. Ok tuşları bastığımız zaman burada saat değişiyor. 10 dakika ileri gidiyor. Devamlı bu şekilde basarak istediğimiz saate getirebiliriz. Başlangıç saatini. Ondan sonra off kısmına basıyoruz. Off kısmı kapanma. Klimanın kapanma zamanı. Gördüğünüz gibi şu altta off düğmesi var. Kapanma zamanı bulmak için de basıyoruz. Off zamanı. Yine aynı şekilde saati ayarlamak için burada aşağı yukarı ok tuşları var. Bunları kullanarak saatliği ayarlayacağız. Mesela gece saat 22'de 22.50'de kapanmasını istiyoruz. Bundan sonra ayarlama için set kısmını basıyoruz. Set kısmını bastığımız zaman zaman ayarı yapılmış oluyor. Burayı basıyoruz. Bu şekilde klima zamanı gelince kendisi açılacak, yine kendisi kapanacak. Bu şekilde klimamızı ayarlamamız lazım. Ancak saatinde ayarlaması için de alt kısımda clock kısmı var. Bu kısma bastığımız zaman saat yanıp sönüyor. Bu saati de ayarlayabiliriz. Eğer saat yanlışsa yanlış zamanda açıp kapanır. Bu da istenmeyen bir durumdur. Saatimizin doğru olması gerekir. Saat ayarı yaptıktan sonra altta yine set kısmı var. Set kısmına bir kürdan ya da iğne vasıtasıyla basarak burada saati ayarlamış oluyoruz. Değerli izleyenlerim, bu ayarların sıfırlanması için de altta reset kısmı var. Reset kısmında yukarıda RC yazan yer kumanda, AC yazan yer klimanın kendisi. Buradaki ayarları fabrika ayarlarını döndürmüş oluyoruz. Bu şekilde bazı istemediğimiz durumlarda burayı kullanarak klimanımızın ve kumandamızın sıfırlama ayarını yapıyoruz. Bu şekilde klimayı verimli bir şekilde kullanmış oluyoruz. Değerli izleyenlerim, videomu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.